pusi kaje thang nitun thelong lo la silaso ritu railway department pen Karbi Anglong Autonomous Council laso ahoy puthak aprang ki tok elu ladake lage 7000 bigha area do lapen ke dak ke patalen lo lapen ladak is guard school do ICDS do lapen medical sub center do lapen ke Assam Gramin Vikas Bank lata do lasi la an do era pita railway department tum hakon na che rai thuji pula ahoy che tok dera pita lasi la so bangi ni tum APSLC pen ge che kroin thekthe la bangi athe bima la ke autonomous council jitu 6 schedule area la bangi lasi 6 schedule area ke litum kaita cherai thipji Karbi Anglong along leke pithekelo insi chita yasi asoteng bulate no need tum tuning riji la jitu police tum patrolling damnang pohada la penkela army dorka hela haita mane nangkok athepi manon adak suluk sodak dokok ta hai lasi pangsam nangkok gi laso lam sakhang area lasi Georgia boss laso railway department tu la nang thiji polam do lapen ke ene railway department aprang ta ni tu arjulong dipu railway station long ta ivik sondi pusi arjulong aprang he sita ko sondo kang samrini da mangi da bangi sam thuri ake non bangi hadak jitu lam sakhang area jitu patalen jitu Karbi tum ki do da akhai tinta dolo hai da kido barim dumlo athepima da school college ta doelo pojo nasi la da itu railway department long na so non nang thi thuji pu bangela ke la da dolo RSS tum involved hota hai la penkela BJP tum dopola bongosona tum la lahai tum involved hota hai nasi that immediate naso day night patrolling marinang po police tum na bendak Karbi tum han set nang ko gi peaceful nang ko gi so area ke athe bang rong so kiduk tum bang choklem chodam nang ko na na penke dak lam sakhang area ditu aprang penta la so hoy ting ditu railway pen so chitok elo la so hoy bangke kaplong lilo aprang ating ja hoy chitu thin nang po la pen ke jitu railway department pen notice ki pi la bang immediate ki withdraw nangi la si non nilitum dak 19 don suri pen ke tikroin thekthe la so railway tum longle ki thiji dak lam sakhang area longle ki thiji pu bang ke tum mai kroin thekthe asi monon pi monon nuta la so bang ke claim clear dang por railway department tum bang ke athe pi ma la ke 6 schedule area longle pina por ni tum bang ke la dak bang longle bang ke you can see the pithekthelu sia asi la dak ni tum CM ta ninje bero autonomous council jitu Karbi Anglong autonomous council CM ta puero Karbi Anglong long leke bangpan inchi sita pitikte pu la solam ta du asi lan tum pada tuning ri lo la hai mane pravdin pen chelang ji phan athe pima da rat phansili tum na tum ta claim PG pusi election thurlo te rat tum nang pahai lo la so teng si rat phan kam claim pinang ko ta si ni lihin pen pachini lo pardon aprang si news akorte to han choro la pen karon si pilo karo nile tum pini ladak lebang so fresh meat ke pha matel bang so fresh meat ke do te bagal halo athe pike lamsa khangalo Karbi Anglong jitu Karbi Anglong along le
700 bikas lapen hada adon don paroi sera don poke bagdoji lapen muluk bangke surigi thom bagdoji 3000 muluk doji haladak along le putaksi pini netum dhonsuri aru APSLC ahin pen mai phapon lasi nilitung ki pudun gantung bate netum pen kaniye donji bangke la hello CM ke kaitapu longle ke NG sita pilekhe rupo pini pulote penapen ke ha Meghalaya border sanang lipo nonta ko fit puthili lo ke ko lamsa khanta bangelo ako next puthilo tante ha Nagaland border ta lipo CM ko ana kipu la alsi bang ahoy to nang pe ko pe posi la son ma ke pu ona pe on la pe hala bang so ana ke pe lo ko pi posi pinar ni sianta ang sanori lo 1982-83 hala so Karbianglo Autonomous Council la pen ke Railway Department atum kache tok do ahoy lo halbang so ahoy ke chitok elo sida ko pia posi pini bang ke ako eviction notice ki pidam lo hala so long le long ko pi posi non ma ke kithi dam ya pan ko pi posi la tum ka bor ilo la bang ke Autonomous Council Karbianglo Autonomous Council la tum si ka chojor loma posi ni tum ke arjuna kopo athe apna chitok tang do la da pen hala dak ke ason council pen a facilities ta do tang kithir tang halada ke LP school do girls LP school do medical sub center do son taxi hada ICDS center do ICDS school do son taxi bank do hala Assam Gramin Vikas Bank pudo ke hala ha bank ke dakna sikidam ta hala phane kosong loge hada 3000 suri ke thomamulu atum bhan ke kosong loge kunalo kidonam kunalo pilo ke claim bola tum nasi la hailong musulu sodak putak te alang tum responsible si anima la pen hala dak yong si la so long le yong si la railway tum cherai der putak dai Karbiang long ke kabelu Karbiang long ke dake ke than pedlo Karbiang long ke dake non ta chiso ke dak jira long si puri mate la makso chiso ke dak jira long ke la pondelo tan te kunalo ke 10000 si dakna le rokong ke 10,434 square kilometer. 10,400 square kilometer sida ke mane ke kon ang tek sinang klang lopo lang la he la si la hai along ko pi posi pini ane sianta Karbianglo Autonomous Council mate BJP sarkar atum dudun clip lo mate nangli tum si la bang so long leke chojor de loma pusina arjuna kopo council Autonomous Karbianglo Autonomous Council atum ha tim Karbianglo atum ha la si ni tum ke arjuna kopo la si hara so long le long nilitum ke non pen kali mo phita pini chat kali mo phita nilitum ke APSLC ara APSLC hoi pen ke nilitum ke NG sita pirekhe alam kali kali nitu hok si claiming a hok si pipe a hok a hak si nilitum ke APSLC pen ke long le pidun thekthe NG sita lapen long le ajoine ke nilitum ke APSLC tunge apranta chipi dunji la dak che song ke rat a pharmacy che song lo rat apman pe si asong pa theklo rat amet pe si ke tholo rat a phasi che song pe posi nitum ke long le lapen khai aphan sing hon binong long le lapen khai aphan ke cherai kom ji binong si karja pina por nilitum ke che song dun deki lapen ke nilitum ke non kari mo phira sita APSLC do tik thuke nilitum ke lawa haya hormu ba ke nitum ke pidun te ke lapen ke kai case tame nitum ke che song dun ji lapen non sodak nang le lilo news in news ma ke tapat alo cuma atum thengpe rong na ke pen pathe Karbia ahemarit mena ke kai wang elo lata lasilat so puthak tame ke damta ko alone nitum tuningri piglo nitum chat kali Karbiang lo rat ke tuningri piglo lapen arbore to nota ka do kawe asong do an labe political party do an ha pang rupet tame hasut pulo hasuta pulo longle ke nitum ke NGC ja pirekhe pusi pulo lapen ke alang nitum Autonomous Council atum ta chipulo je nitum ke give and take policy ke ave pidunde pusi pusita non puta halabang so hoilong people sing samsede lapen halabang so hoilong ko people sing non anta suluk soda atimon ke wanlo Ladakh asuluk sodak so temon ma ke Manipur long so si Ladakh ke wanji phansi alang nitum BJP RSS atum
kabor I la pen RSS atum a polisi lang nu mata bidi lang nu sina ke claim nu pusin ni tum ke mat hanan kokpo karbiarat cho taring long so khai phan ke pa virji aphan si la sik sidul punaka pa phugji aphan si alang litung na ke na kabor I lu pusin ni tum ke jongnan kokpo APSLC hoi pen ke ni tum jongnan kokpo pusi non ni tum pen paklan kondo la si prap jin pen halabang so suluk so da te monalo halabang so dimlo police army kitoi si halabang so halabang so suluk so da te mon pang samdam ji aphan si chuneng rilo la pen so ta si lamsa khan ostame halada ahoya du hoi long hoda police force ki pidami pasi ni tum chuneng rilo la si ni nam thank tor ko Prangsi dak li to jo phapon cut news media phan prangsi kardom la pen kado ve la cut news kelang according jer la pen kado ve karbeng long ra phan prangsi kardom ba jer lo ne ta ke puden ma la lo lamsa khan la pen tipat along le alam si ne ta pudun nang kok po karbeng long eli to ma cm ki pu kai ta inchi si thekthe 10,434 square kilometer ke chat ta piun e pas ke ning je sita ladak alam naik lang bangke lamsakan long ta 700 bighas along non railway tumpen eviction doji pola 7,000 bighas ne pine ne tum ta la news fast long silong amasi lapu bangai chelon le posi ni tum ta pini dak media long ni ye poning tung la lo 10,434 square kilometer penjong si komane nang pe chat how nane Meghalaya border anatanang ke pethu udang da so 10,400 square kilometer ke chepleng helang ma pu first ke cm tulam rohang sarhan si arjuing tu labang e prabjin pen lamklar piderasonte ningmeji athemene people lands belong to Karbi Anglong Autonomous Council representative potang te non amat ke Karbi Anglong hem phuke itung waching hon lo la pera reching hon non amat ke alang li tulram ronghang sarhan lo la si non ladak nang ke klang la pen pinialong nitum angkrapen beta ka long potang te tipera long ta pinita Meghalaya sortum wang si hem menang ke kai han ka bor ilo sida me chun pon et keun eda lota alang tu nang ka bor ilong pen ong du matum ke thek don long pen jani ami ta pa mep don long lo la si ladak ing ke sibang neta lam klar ke hang kang tung ke pios hajir ka juntu a committee ke senga long MLA Rup Singh Terona ke hai la pen a visit crow la pen Rina terang pi alang litum la so lampot Meghalaya la pen Karbi Anglong a border alam klar dak ben rat anglo wansi je ladak lam kiave la pen ladak ke la analong leke pinai la pen pinang ni pubang ke paklar dak lam klar nang pi ason te la bang ke ni tumta chining tung du khangjan la pen la so lam bang ke jongsi morni si lam klar nang pi pe pen Meghalaya phan jongsi longle che dak pi dat potang te la ke adai ke non charibom BJP sarkar tum se adai do posini tum APSLC hoi penta jongduning tung la si Karbi Anglong Autonomous Council a representative tum an la so lam bang ke Karbi Anglong arat phan pachini da khangjang si ke meji pusi nili tum hoi penta chuning report la si nili tum lang li tum phan lam klar nang pipo pu ning the pen sini tum ta chong hong po la si pini ge nili lam thelan si toni ko lo kardok